Зәки Вәлидигә каршы белдереүҙәр быға тиклем дә булғайны, һәм уларға каршы бик ҡаты белдереүҙәр яһалып килде. Бына шуларҙың береһе. В данных публикациях обвинения в связях с фашистами доводятся до сведения общественности со ссылкой на депутата Государственной Думы, члена фракции «Единая Россия» Андрея Геннадьевича Назарова. Как вы все знаете, он является депутатом от Республики Башкортостан. Мы подготовили обращение на имя председателя партии «Единая Россия». Партия несет такую же ответственность за высказывание своего члена, как и сам, собственно говоря, человек, который высказал свою точку зрения, в которой мы просили, а точнее требуем от партии «Единая Россия» принести извинения перед народом за неэтичное поведение своего члена. Әлбиттә, фирҡә башҡорт халҡынан ғәфү үтенмәне. Депутат Назаров та эшләүен дауам итте. Яңы ғына һайланған Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы өсөн федераль каналда күрһәтелгән сюжет етди һынауға әйләнде. Башҡорт ҡоролтайы нимә әйтер тип көттө барыһы ла. Реакция бик ҡаты булды әлбиттә. Әхмәт Зәки Вәлиди Ишембай районы Көҙән ауылында тыуған. Белем алғас, ул фәнни эшмәкәрлек менән етди шөғөлләнә башлай. Көнсығышты өйрәнеүселәр Бартольд, Крачковский, Самойлович, Катанов һәм башҡалар уның тәүге уҡытыусылары. 1915 йылда Өфөлә мосолмандар уны Рәсәй империяһының Дәүләт Думаһына мосолмандар фракцияһына вәкил итеп һайлай. Шулай итеп, Вәлидиҙең сәйәси эшмәкәрлеге башланып китә. Урыҫ революцияһынан һуң Вәлиди башҡорт хәрәкәтенең Башҡортостан автономияһы хәрәкәте башына баҫа. Әммә Октябрь фетнәһе илдә ватандаштар һуғышына этәргес бирә. Ошондай шарттарҙа Вәлиди һәм уның дуҫтары башҡорт ғәскәре төҙөп ҡыҙылдарға ҡаршы көрәшә. Әммә аҡ хәрәкәт менән альянс өҙөлә һәм большевиктарға ҡаршы көрәшеүсе Вәлиди халыҡ яҙмышын күҙ уңында тотоп ҡыҙылдар менән союзға инә. Һөҙөмтәлә Башҡорт республикаһы барлыҡҡа килә. Вәлиди большевиктар менән дуҫлыҡтың оҙаҡҡа бармаясағын бик яҡшы аңлаған. Большевиками всего лишь тактический ход. Однако, что не сделаешь ради достижения автономии. В марте 1919 года он уже в Москве. Встречается с Троцким, на короткой ноге с комиссаром по делам национальностей Сталиным. Катается с ним на мотоцикле по Москве, а после бесед с Лениным заключает: Ленин и его соратники считают соглашение с нами явлением временным. В будущем нас, как узбекских мул и финских капиталистов, они отбросят в сторону, а власть передадут в руки членов коммунистической партии, которых выпестуют со временем. Башҡорттар Зәки Вәлиди туғанды башҡорт халҡының азатлыҡ хәрәкәте юлбашсыһы тип иҫәпләй. Зәки Вәлиди төрки донъяла тарихсы, төркиәтсе булараҡ та билдәле. Әйткәндәй, федераль именлек хеҙмәте Зәки Вәлидиҙең нацистар менән бәйләнештәрен раҫламай.